Hey guys, ndicela ningandivi wrong ne. Yonke ivideo ngoku kufuneka ibe ne-disclaimer because kaloku apha kukho zazimenqe ziwoku ububhanxa zihleli nje ziyanitpika yonke into le. Ndingava sekusithiwa apha nanko ke laa nyanko nyobs wenu ejongela phantsi imisebenzi yabanye abantu. Elaa xesha yenza ngunoteksi nje unuka umsintsila. But ke asikho lapho namhlanje guys, without sounding like ngidisa imisebenzi yabanye abantu, but sikhona nje ezinisethorile banike ndijonga ngiqonde mncimi inoba ngathini mhlawumbi lo bhobho wethu xa inodicide urobha apha alimjonga fonini ngumtingilane nje ucekeceke ibody weight yakhe yonke inoba ilingane engalo yam eyi-1 babekhona kanti abamankubashe foni ufika nje dimfi pha ngasemnyango uqona uba ngaphuma ndincunca apha kanondileqa lo uyabonakala nje uba uhluthi ngamagwinyana esikomu nike nje laa ncwadi yasayinisa abaphumayo nabangenayo nalaba lento ndimngaka napha nje inqabile laa nto mankumxa ndingene endaweni ndiqonde wow I feel safe with that guy on the job. Wesomnye umbona bafunda nakanani naloo donki piri unethotshi newokitoki qha uba inosuka apha ngoku ngafuneka aqala callback isupervisor ibe uyofowunela amarhati wamanyani. Imost esecurity uyabona nje naba asuka lo bribe nje bafumana ezaa ncwadi otherwise akofokola isecurayo. Omnye umjongo usuke umsizele efondini azabe ngathi naye usindwa yile uniform nala maquza but ke wethu guys isipani sisipani manje umuntu makaphushe efondini at least xa ikhona into eyenzekayo akufani.